Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Wa share audio na, wa lahọ. Ya do wa ya bota. Wa lahọ. A wẹ ivi ma rẹn nẹ, agbọn mwẹ rrọọ. Emwa Obaseki erha ima, governor. Wa la wa gie agbọn ya viọ obọ yọ iyeke. Na miẹn vote ne ọ dee na, ọ win nẹ, election ne ọ dee na, ọ win nẹ. Rhunmwuda, Oshiomhole ọ, wẹ wa tie ẹre Ize-Iyamu. Iran mwẹ iyobọ ọkpa ne iran dede rhie nẹ Ẹdo. Gberra igho iran ro nẹ do tuo ghae. Vbene iran ka ruẹ, a do ma khẹke vberriọ. Wa miẹn emwa ni lẹga Ize-Iyamu nian, oyoyo ya khin. A ghi ma vbe Oshiomhole ma, Tony Kabaka ma. Agberu, ọ nọ wẹrẹ fi a dee, ẹ i miẹn ọvbehe. So mama ni dẹ ẹre. Mama ni dẹ ẹre vberriọ, wa la wo wo, wa gia support Obaseki. Wa gia support Obaseki, na miẹn wa Obaseki, ọ wẹ egbe ladian. Ọ wẹ egbe do wẹ 4 years ne ọ kẹre na. Ọ mẹ kene ti gu ma dọlọ Ẹdo yi. Ẹdo fi werriẹ, ẹre nọ, Oshiomhole ya si ẹre ọ ghi ye. Ne irẹn wa ta ni ne Ize-Iyamu do a ta ni, oghe iran ta, oyi iran khin. No more godfather, mama i need ẹre. No more Agberu. Because iran rre, emwi dan do a ru. So, Oshiomhole vbe Ize-Iyamu, u gha vote ne Ize-Iyamu, a wẹ egbe ya viọ avbe Tony Kabaka vbe egbe a dee. Because erha ni ghi yu nuẹn ta nian wẹ, rhunmwuda Tony Kabaka Ize-Iyamu na dee, eh? Ọ mwẹ video ne ọ ru ne ọ na ta. Ọ wẹ rhunmwuda Tony Kabaka Ize-Iyamu na dee, because emwi ne ọ lose, ne irẹn wa ne iran guọghọ ẹre, iran khian, Ize-Iyamu a la owa, ọ khian replace ẹre nẹ. Ẹ khian labour in vain, wa danmwehọ. So, ọ khẹke wa ya mwẹ ẹwaẹn. Wa make sure wẹ wa support Obaseki. Na make sure wẹ egbe rre la wa share audio na. Wa support Obaseki. Rhunmwuda Ize-Iyamu mwẹ iyobọ ọkpa ne ọ do rhie nẹ Ẹdo. Ẹ mwẹ iyobọ ọkpa ne ọ do rhie nẹ Ẹdo. Emwi hia ne ọ khẹke, Obaseki ruẹ. Ne iran wa show kẹrẹ dede ma pay teachers oghe nọ. Obaseki teachers ya wẹ irẹn pay iran, iran na nọ kha na, under federal wẹ iran ghi ye. Iran ghi rhie ẹdẹ governor. Ẹhẹn. So wa la wo wo wa ga support Obaseki. Ne ọ ya la kpo, erha ima vbe iye ima ni pension. Iran ghi sẹ owa ma ra sa ne iran. Ukiti a gbe iran miẹn igho iran nẹ. Avbe government workers ẹ ya miẹn igho iran. Ẹ ya miẹn igho iran. So ne wa support Obaseki, wa ga viọ obọ yọ iyeke. Ne a miẹn ọ wẹ egbe rre. Ọ do wẹ vote ne ọ kẹre na, ifo. Wa la wo wo. Wa ga vote Obaseki. Ne Obaseki wẹ egbe gha dee vbe second term. Ẹ i ma gualọ, Obaseki ma gualọ, mama ni dee avbe Agberu, mama ni dee oyi. 700 million lẹkọ mu ye Ize-Iyamu obọ na. Ọ mu igho mu la owa, ọ ma miẹn otọ vbe obọ ẹre. Ọ ma miẹn otọ vbe obọ ẹre. Wa rẹn vbene Nigeria corrupt yẹ. So mama i gualọ, emwi vbe rrọọ ne iran gbe Obaseki ba, ọ wa ma mu igho rre ne iran tue ghan. So egbe governor vbene ma gualọ, ne ọ ti gu ima dọlọ Ẹdo ye, ma gualọ, ne ọ do gu ima, ne ọ do mu Ẹdo rhia vbene Ize-Iyamu ye, ọ de do mu Ẹdo rhia. Ọ de do mu ẹn rhia. Wa la wa kọlọ emwi uwa vbe owa, since mama vbe te vbe ye owa, ma vbe ne emwa vbe owa vbe tie iran, wa la wa ga wa support Obaseki, a di iran rhie ọnii wa ta yi. Wa vbe mwẹ ọse vbe owa, wa kọlọ iran, wẹ ne iran support Obaseki. Obaseki ma need. Yọ ghe ti gu ima dọlọ Ẹdo ni sẹ vbene ima gualọ yi. Uwa miẹn stadium na ya dọlọ yi na na, ẹghẹ Ogbemudia. A ghi dọlọ stadium ni sẹ. Avbe governor ẹre nọkpa, iran ma zẹ stadium ẹre. But Obaseki rre, ọ na dọlọ stadium ni vbene ọ khẹke. Wa vbe ghe stadium ni na is one of the best in the whole world. Wọ nian, Vbene ọ khe ne stadium gha rrie, erriọ ghi vbe ye, a i rhie ukpa vbọ. Erriọ ya, a si erriọ ya werriẹ. So, egbe ọmwa vberriọ, a need ẹre. Ne uwa la wowo, wa ga die obọ yọ iyeke. Erriọ vbe dọlọ otọ esan i khian. Emwi hia ne ọ khẹke ọwẹ. Avbe emwi dan emwi dan ya khulo ya yẹn do rre. So, ọ keghi ma ghọghọ yọ, ima miẹn egbe ọmwa vberriọ. Ne uwa la, wa support Obaseki. Wa support Obaseki, wa gie egbe a de vbe azẹ ne ọ dee na. Ma need Obaseki. Uwẹ nian, ma need Obaseki, wa la ọ. Wa call emwi uwa vbe owa. Leta odẹ kie egbe mẹ a vbe ye Nigeria, I vbe ya vote nẹ, but odẹ ma kie. A i ghi ghe ọka o. Khama ẹmwẹ uwa wẹ ne iran khian vote iran. Wẹ ne iran khian vote iran, ne iran sẹ field ẹdẹrriọ, ne iran rhie Ize-Iyamu rhie igho da iran, ne iran wẹ ọ ma, rhunmwuda Ize-Iyamu, rhunmwuda igho na gu mwẹ wa miẹn ni vote. Ẹ o. Iran khama iran wẹ iran rhie, iran emwi ne ọ mu iran kpa owa rre, iran emwi ne ọ ma ne iran. Because iran gha miẹn igho iran na khian vote iran, another 8 years iran wa suffer la rẹn. Ize-Iyamu vbe la, Obaseki vbe la vbọ nian for 4 years, ovbi esan vbe do la ọ. Ọ vbe do la ọ, ya gha Bruce Lee, ne ọ ya la ukpo ne iran ya mu ye eghan vbe ya, do wu yọ vbe ya. Emwi hia ne iran si zẹ ẹre, Obaseki wẹ egbe return nẹ nẹ. Erriọ vbe miẹn governor sẹ. Oshiomhole ma wẹ egbe ọnrẹn vbe ọ rre. Rẹn ma wẹ iyobọ ye esan ye, irẹn rre ovbi ẹnẹ ogie esan even sef. Ọ condemn esan. But Obaseki ma ye vberriọ ni, ọ mu ya kugbe, ọ sẹ agbọn ya kugbe na ya ru ọkpa. Sokpan governor ra gualọ. Ne uwa la wowo, wa gie vote ne Obaseki. Wa gie egbe ya viọ obọ ye Obaseki iyeke. Ne ọ de, ne ọ do gu egbe gu ima dọlọ do yi. Ukpa ne ọ vbe si ukpa dee nẹ. Eba ma miẹn ukpa sẹ vbe Ẹdo. If dia wa wẹ dio Nigeria, Nigeria mwẹ ọkpa. Vbene Obaseki wẹ dee nẹ na, ne ima miẹn kere vbe a mwẹ. So, ke ma kpo, ma yin obọ nẹ, vbe ya ẹre. I gha gbe aro ya do na ya khian, na gbe aro ya gbe eba, wa ma ma gbe aro ne iran. So, gbe aro rre, ma ma need iran, avbe agbe, ma ma i need iran. Ma ma i need to share the money. Ọ, ne iran wa ta khian ni wẹ erriọ ya ye nene emwi million ya la, ọ ghe iran ta, ọ ghe ya khin. Ọ ghe iran khin. Ọ ghe iran ya ta. Ne uwa la, wa gie support Obaseki. Wa call emwi uwa vbe owa ne ọ la, ne iran la, ne iran vote ne Obaseki. Obaseki ma gualọ, ima ho ne ọ la kpo. Wa ghẹ khian vote, wa khama iran wẹ ne iran ghẹ khian vote iran. Wẹ ne iran ghẹ khian voter card iran. Iran gha sẹ evba ne iran khama iran wẹ iran rhie, wa iran rhie igho dẹ wẹ ne iran ghẹ rhie. Wẹ ne iran rhie, ne iran gie igho ni viẹ ye iran o. Ne iran make sure wẹ iran mudia eke ne iran wẹ, eke ne iran gualọ. Ize-Iyamu oyi nọ oyi, ọ rre do ra. Ẹ i te rre do dọlọ, ọ rre do ra. Because ọ gha la kpo, ọ gha wẹ egbe mu egbe ru rre. Ne a yo miẹn avbe CDA na, wẹ egbe viẹ ya rre. Wa ghe nian, Obaseki stop CDA. Wa ẹghẹ ne da khian bọ wa. U zẹ settle, settle, wa khian kan wa. U a bọ wa sẹ elite level, u settle. Wa khian kan rẹn, u settle. Wa khian plaster, u settle. Wa khian wẹ ne paint, u settle. But egbe ẹ ghi ye vberriọ. Ẹ ghi ye vberriọ. Ne ọ ya rre nian, fi ya werriẹ. Once wa do otọ nẹ, ugbolu nẹ, ọ fo nẹ. Wa wẹ ne Obaseki ru ne ọ ma ru ne ima nẹ do. Why is it ma khian na vote ne egbe ọmwa vberriọ? Ẹghẹ ne da gọmwa si mwẹ otọ. A ghi otọ ọkpa na ru igbe. A ya gbe na yọ. Eso ya tọ ne ebo ye otọ nọ, tọ ne mẹ kere ti la otọ. A ghi vbe oyu khian mwẹ otọ vbe Ẹdo nia. But egbe ghi rrọọ nian. Egbe ghi rrọọ. Egbe ghi rrọọ. So wa la, wa gie support Obaseki. Wa gie Obaseki wẹ egbe gha dee. Avbe emwa ne emwi ma ye, ọ fo ne ọ support Ize-Iyamu. Ma ne emwi ma ye, Ẹ ma viọ obọ ye Obaseki iyeke. Cause emwi ma ye ma. Emwa ni ma like emwi ne ọ ma, ọ support Obaseki. Ọ support Oshiomhole, sorry. Emwa ni ma like emwi ne ọ ma, ọ support Oshiomhole, support Ize-Iyamu. Ma ni like emwi ne ọ ma na, Obaseki ma support. Cause ma like emwi ne ọ ma. Because vbene mẹ a la Ẹdo, mẹ a la Ẹdo egbe guọ, wa la Ẹdo egbe guọ wa. Ọ fi ẹre ya werriẹ. Wẹ a ghe secretariat vbe Sapele Road. Ọ dọlọ yi. Obaseki, Oshiomhole ma wẹ, whatever. Even a government house ne Oshiomhole vbe stay yi. Ọ ma he ti dọlọ yi. Agbofẹn evba vbe rre evba. But ẹghẹ na, ya ghe government house. Wẹ ya ghe ne Obaseki fi ẹre werriẹ. Ya ghe ne ọ dọlọ yi yẹ. Ah? Ẹghẹ Oshiomhole, ọfẹn ọ gu ọmwa sinmwi bed. Ẹghẹ Oshiomhole. The government house, ọfẹn gu ọmwa sinmwi bed. Ah? Obaseki rre na fi ẹre werriẹ. Emwa i vbe la, emwa i vbe like ẹre. Ne uwa la, wa gha support Obaseki. Wa gha vote ne Obaseki. Obaseki is the way. Irẹn ọkpa the only solution. Ọmwa vbe solution vbe rre do ye ye, Obaseki ọkpa nọ. Irẹn ọkpa the only solution, wa la wa gha vote ne Obaseki. Wa call emwi uwa vbe owa, wa wẹ ne iran ke vote iran. Wa wẹ ne iran ke vote iran. 4 plus 4 nọ, ọ gba. Ọ wa gba, wa la ọ, wa gha support Obaseki. Wa la, wa invite ne owa ma gbe. Ne owa gbe, ne owa ma gbe iran, Avasa ne owa ma gbe the musician. Ọ ke kakabọ danmwẹ wẹ, ekhue mu, ọtan lu wọn o. Ọ wẹ ọkpa musician ne ọ rre Ẹdo ni. Vbe u na wa do ye egbe uẹ ye unu. Wẹ ọ wẹ te uwẹ ya wẹ Obaseki kọ, egbe uwẹ wẹ disgrace. Egbe uwẹ, ọ wẹ disgrace. Avasa ne owa ma gbe. Egbe uwẹ wẹ disgrace. Wọn, wẹ ghẹ Obaseki wẹ punish, wẹ egbe uwẹ wẹ disgrace. Unu ya ka vbe tian rẹn. Baba ma rhie igho nuẹn nian, ọ ya mu igho nuẹn, ọ na suẹn do a zuọ. Ọ na suẹn gbele ikẹn Avasa ne owa ma gbe. Alalue. Alalue. Ne ekhue mu. I, uwẹ ọre erha ne ọ miẹn igho na agbọn nọ. Rhunmwuda ọre America, ọ ri ẹgbọgbọ nọ ni ọ wua. Erha ne ọ miẹn igho na agbọn, ọ wua ẹgbọgbẹ. So my dear, my brother, uwa fe. Wẹ ne ya kọlọ erha ne ọ miẹn igho, wa ya ru. U na kọlọ erha ne ọ miẹn igho, wa wẹ ne ọ ru nuẹn. Ne ọ suẹn vomit nonsense. Wa ya rre America, wa ma agbọn. Ọ na bu uwẹ ba. Usun emwi ne ọ rre erha ne ọ miẹn igho khin. Usun emwi ne ọ rre America, erha ne ọ miẹn igho khin, because erha ne ọ miẹn igho ma de nọ ma. Wẹ ma watch e microphone eva viọ ye unu. Wẹ ne musician nọ kpe iwan wẹ viọ eva ye unu vbe ukpa. A kpa wẹ mu ye unu. Ọna erha ẹgba wẹ gbọ ni, uwa wa for that matter. Ẹ vbe ọ vbe ye. Wẹ a kpe wẹ ọkpa ke wẹ rhie ye unu ya kpe. Wẹ na wa de so low. Na ya kọlọ erha ne ọ miẹn igho. Ya ye unu ẹrọ khọ evba. Na ya ye unu ẹrọ khọ evba. Ọ da mwẹ nuẹn, wa ma gbe. Ọ da mwẹ nuẹn, ekara wẹ wẹ gbe na. Emwi ọkpa nọ khian wẹ gbe yi mẹ wẹ gbe de, good evening dear. Emwi ọkpa nọ khian wẹ gbe yi mẹ de music wẹ, ẹ ghi sunu. Ẹ ghi sunu. Because wẹ ma ne gbuẹ. Ẹdẹgbe ne ọ rhie ma ta ẹsẹrriọ wẹ, a gha wa rhie ikọbọ nuẹn, then wa suẹn zu a gelegele. A ma rẹn fi ekpa na rhie egbe iwe. Inigho ya i mu nuẹn na, ne wẹ na wa suẹn zu ọ na. Inigho ya i mu nuẹn. Inigho ya i mu nuẹn. Uwẹ Obaseki ma dọlọ Ẹdo, wẹ ma bẹghe Ẹdo, Ẹdo ne uwẹ ye. Vbene wẹ Ẹdo ni ka ye, ọ ye na. Ba ni igho na wa rhie nu, ba wa wu nuẹn. U na wa suẹn mwẹ. Ẹghẹ Oshiomhole rhie Ẹdo ni ye na. Te ẹmwata. Ẹghẹ Oshiomhole rhie ye na. Ẹghẹ Obaseki ma ma sẹ ẹghẹ Oshiomhole. A ma ma sẹ. Nene emwi ne ọ khian, nene amẹ ne ọ gu Ẹdo khọn na, Oshiomhole ọ si ẹe. 30 billion, Oshiomhole wẹ ya wa amẹ, a ma miẹn otọ, a ma miẹn isi ẹre. Ẹ i yan si ẹe. Ẹ i yan si amẹ ni rre. Ẹdẹ ne wẹ i do a tian Oshiomhole. Wẹ ka ya khian Oleguda, wẹ i vbe do a tian ẹre na. Ọ bẹ te ekhue mu ẹn. Uwẹ gbe career wẹ. Wẹ wẹ ma si chairman, wẹ gbe khuẹn nini. Wẹ ma si chairman yeye. Because wẹ vbe regard ne masses. That wẹ vbe regard ne masses, enu wẹ ghẹ wẹ. U ghẹ wẹ. U ghẹ wẹ. Wẹ tie ka vbe a silo gbe vbe iku. Ọ wẹ gbe vbe rrie na. Anytime ya miẹn vbe iku na, isuan guọghọ wẹ microphone vbe ya, a wa gban nọ. Wẹ na wa boys ba vbene iran wa ye. Na gbe vbe ya de yi iran bọ. Na gbe ya de yi iran bọ. Na ya kọlọ erha ne ọ miẹn igho nẹ gbogbe. Ne ọ ma ghi wẹ ya khian lele iwa ẹre. Ọ gha kpobọ nene ọ winni. Ọ gha kpobọ nene ọ winni. Ọ ma gbe na ya de, ọ na ya de yọ obọ. A erha ne ọ miẹn igho. Ẹ ma ya wa rre America ma. Erha miẹn igho ma ma. A ma wẹ irẹn do sẹtẹ do. Because emwa ya ne ọ rhirhi support, uhunmwu dan ya khin. Uhunmwu dan ya khin. Etoni Kabaka na ya support Ize Iyamunia. Ọ ghe wẹ odẹ rre evba. Odẹ rre evba because ọ ghe unu ẹn, ẹ iran gualọ, vbene iran rrọọ unu ẹn iran gualọ. Iran ghi mu igho nuẹn nẹ nian, u na wa suẹn, u na suẹn wa zuọ. U na suẹn wa zuọ, u na suẹn a rhie ekpa ne u nẹ, ne u kpa. Uwẹ a rhie isun wẹ vbe Ẹdo ni. Emwa rhọkpa i wẹ egbe de cassette wẹ. Viọ ọghe Oshiomhole ne ọ guẹ khian. E music wẹ, uwẹ gbe kie career uwẹ. Mẹ te wa dẹ, but when wẹ i wẹ na, mẹ ghi dẹ, mẹ wẹ egbe kpe music uwẹ. Cause uwẹ ọmwa agbọn yeye. Alalue, wẹ ọmwa agbọn na lalue. U ma sẹ wẹ, girlfriend wẹ, u te ye ya ko ya sin akpikọ fua. Wa gba kan ye uwẹ ne ekhue mu. Ọ ọmwa agbọn khin. Mẹ na wa gha te ne u ye, mẹ ma te uwẹ wa vbe owa. I wa miẹn igho ne u fi unu werriẹ. Wa miẹn igho ne u fi unu werriẹ. Erha uwa wẹ egbe ya miẹn ọmwa ne ọ mu ẹre iku. Uwẹ egbe miẹn ne ọ mu ẹre iku. Ọ wẹ fo na. Ọ fo. Ọ fo, wa ma gbe. Okẹria. Erha miẹn igho ne egbe ma khọ, ọ wẹ ya tie. Ọ wẹ ya tie. Erha miẹn igho ọmwa agbọn. Ọ ma miẹn wẹ ya khian lele iwa ẹre. Ẹgbogbe vbe America. Ọ mwẹ ye. Ọ mwẹ. Ọ wẹ mu problem bu. Na ya kọlẹ, erha miẹn igho na do a kpe video wẹ, abu wẹ ma te gha record wẹ. Emwi ne u ta rre media. Tama mwẹ ne ọ ya ti khian emwi na ni ye media rre ẹre nian. Ọ fo. Bẹghe wẹ. Wẹ career wẹ wẹ gbe na. Ẹ, ọ ma vbe wẹ ya punish, egbe uwẹ wẹ punish. Egbe uwẹ wẹ mu gbe otọ. Ẹkpẹn ne egbe uwẹ wẹ mu fua. Nobody will buy your video again. Vbe ọ gba na wẹ egbe de video wẹ. Cause u ma. Wa la wẹ wa gha vote Obaseki. Wa ẹdẹ vbe ghanghanghan. Ne iran wa ta na, ọ ghe ya khin. Ọ ghe unu iran ya gualọ, ọ ghe iran ya rrọọ ye unu iran, iran ya gualọ. Iran ne esa ne iran ye. Ọ ghẹ ku iran kpẹ iran, iran ma ghọghọ ọmwa vbe. Iran ma ghọghọ ọmwa vbe. Ne Tony Kabaka ke wẹ erriẹ ẹvbo Iyobọ. Mẹ ma rhọkpa vbe ladian wẹ Tony Kabaka ẹvbo Iyobọ rriẹ. Gberra wa gbe oniẹn vbe ẹgba si igbo ne ọ viọ khian, vbe tọsi ne ọ viọ khian. Ne ọ ya ya gbele emwa, ọfo ne ọ khuian, ọfo ne ọ lele khian. Apart from those ones, emwa vbe rro ne Tony Kabaka ẹvbo Iyobọ na. Ẹrọ. Wa ghẹ support Ize Iyamu, oyi nọ. Wa gha support Ize Iyamu, ọ na wẹ egbe rre, wa i miẹn, wa i yerre wẹ, ọ wẹ egbe viọ avbe agbe ude. Ọ wẹ egbe viọ CDA dee. Ọ wẹ egbe viọ Godfather wẹ egbe continue, because ẹ ya wa ye na nian. Oshiomhole ma ladian dẹ ne ọ to wẹ te a campaign nẹ, Ize Iyamu. Ọ ghe gbe ọ wa ru ẹ, mẹ ma di ọ vote, irẹn yan election. Mẹ ma de Oshiomhole yan election. Uwa campaign ọmwa, uwa so yan ọmwa ne uwa campaign na. But Oshiomhole so ne zẹ ya mu. Ọ wẹ ọ yan election, ọ wẹ kẹkẹ na, uwẹ a campaign ọmwa. But uwẹ, irẹn ghi campaign egbe irẹn. Ọ ghi campaign egbe ẹre. Ne uwa la, abeg make we support Obaseki o. Our Edo people, Ishan people, Afema people, Ora, Auchi, Agbor, make we support Obaseki. If not be Obaseki, no other governor, eh? Obaseki na him be the best. Na him be the best, so make we support Obaseki. Make e come for this September 19. PDP. PDP. Na una go vote for. Make una call una people for house. Make dem vote for Obaseki. If dem reach there, dem give dem money, make dem no take o. Make dem no take. Make dem tell dem say na PDP dem wan vote for. Na because of that one dem comot for house. Obaseki wan bring light for us. Abi una no like light? Na darkness we first dey o. Now na dem just dey bring light dey come for us now. So make we happy put, so that if make we vote for am, make e fit finish the work, eh? If we no win, no fit finish am, eh? Ize-Iyamu no go do o, e no go do. The one wey because of, e just because of Tony Kabaka dey come o. Na because of Agbehu na Ize-Iyamu dey come, eh? If e enter now, na that one e wan face. Because Ramigo don talk am say e dey come because of Tony Kabaka. E say na because of Tony Kabaka na Ize-Iyamu dey come o. Say if e wan come replace the house wey dem destroy, the hotel wey dem destroy, na Ize-Iyamu because of am dey come. So make una wise, make una open una eye, make una open una ear. Make una no vote for Ize-Iyamu o. Ize-Iyamu na thief. 700 million dey with Ize-Iyamu, e no pay. E no pay. Make una no vote for Ize-Iyamu. Na Obaseki na una go vote for. Na Obaseki na him know road. Make una follow who know road. Follow who know road. We want light for Benin. We want light o. We no want Ize-Iyamu. Na thief. E dey come for wetin dem dey call am, Tony Kabaka. E wan come give am revenue, eh? If e enter, e go carry revenue come again o. We no want o, we no want. I take God beg una. Make una call una people. Make dem go village go dey campaign. Make dem go dey campaign. Ize-Iyamu na failure. Obaseki is the way. Obaseki na number one. Vote for Obaseki 2020. September 2020, na the 19. PDP, power to the people. PDP, power to the people. Obaseki na number one. Vote for Obaseki 2020, 19 September. Vote for Obaseki. PDP. PDP. Yes. Na we want. PDP. Obaseki. PDP. Obaseki is the victory. Exodus movement. Make una call una people for house. Make dem vote for Obaseki. Na only Obaseki na go fit help us repair Edo State. No other person. Ize-Iyamu no get leg. Ize-Iyamu no fit do anything. Na mouth e dey. Once e come out, come there, na Agbehu first face. When I go look at video wey Ramigo do, Ramigo say e dey come because of Tony Kabaka. E wan come replace the house wey e dey destroy. Na government money e wan take do am? No. So make you vote for Obaseki, PDP. September 19, 2020. Una call una people. Na umbrella na be the PDP. If rain dey fall, you carry umbrella. Rain no go beat you. If sun dey shine, you carry umbrella, sun no go touch you. So make we vote for umbrella. Make we vote for umbrella. Na broom we take sweep their leg comot for Benin. We go sweep APC comot for Edo State. APC can never come in Edo State again. PDP na im be the way. Obaseki na im be number one. Make we vote for Obaseki. Make we vote for Obaseki. Make una call una people for house, make dem vote for Obaseki. Umbrella, make dem put am for there. Make dem put am for umbrella, na im be Obaseki own. Wala, wa ga vote na Obaseki. Avbe mwẹ ra yeye, Obaseki number one. Wa ga vote na Obaseki. Obaseki number one, Obaseki is the way. Wala, wa call everyone here, they don vote na Obaseki. Wa vbe ma wa call iran. Wa gba Obaseki, wa like, wa gualọ, wa nọ wẹ egbe ladian. Iran ọkpa khian ti gu ma dọlọ Ẹdo ni yi. Iran ye ne wa dee na, iran mwẹ puẹn iran ta, iran mwẹ leg vo, iran mwẹ leg yeye. Unu iran ye, unu iran ye, iran mwẹ leg vo yeye. Wẹ a wa vote ne iran, ogie wa fe, ogie wa fe ọmwa. Because iwinna gbe ọmọ ẹdẹ, a ma wa ka vbe ra nẹ, oyi vuọn irẹn. Ya ghẹ manifesto na wẹ vbe mu ladian nian, simple agenda, ẹre vbe yan, ọ ghẹ ra vbe ya do mu. Ẹgbẹe rre wa khan do mu ghe Edo State na. Ẹgbẹe rre wa khan do mu ghe Edo State na. Wa ghẹ vote ne Ize-Iyamu. Wa vote ne Obaseki. Wa vote ne Obaseki. Wa ghẹ khie vote uwa. Wa gha sẹ feed iran rhie igho ne uwa, wa wu uwa rrie. Wa khie vote uwa, 8 years wa ya suffer yọ. Obaseki ya la ovbi esan ghi rre. Erha ima tae, erriọ khian ye. Ẹ Ize-Iyamu, Ize-Iyamu a la, ọ gbe 8 years. Ọ kevbe egbe, ovbi esan kevbe egbe la ọ. So, 8 years kpọlọ gbe. So, wẹ ne Obaseki wẹ 4 years nọkpa, then ovbi esan vbe la ọ, kpẹre ovbi esan vbe sẹ evba sẹ. A gha re, ẹ khian, ẹ na si sẹ mwẹ. Ọmwa na gha, ọmwa na gua gha ẹse, ọ si ẹmwẹ rre. Ovbi Ẹdo ka wẹ 8 years gberra. Ovbi Ushi vbe do wẹ 8 years gberra. Then ovbi Ẹdo vbe gbe wẹ, since ovbi Ẹdo la ne ọ rhirhi vbe wẹ 8 years na. Then ọnii gha la ovbi esan rre, ọ vbe gbe 8 years, ọ kevbe gbe vbe sẹ ogbe ovbi Auchi. Erriọ kẹrẹ ya la. Ẹ ne ovbi Ẹdo gbe 4 years, ovbi esan, ovbi Ẹdo gbe 8 years. E shit ni khin. That one na shit. A mu ọmwa vberriọ. So wa ga vote ne Obaseki. Wa ga vote ne Obaseki. Obaseki ọ kẹkẹ na vote na. Obaseki ọ kẹkẹ na vote na. Wa ga viọ ba Obaseki eke. Wa viọ ba Obaseki eke, wa la wowo. Wa ya da mwẹ gha gha gha. Wa ya da mwẹ anybody. Ẹi kẹ ne Obaseki ru ọghe ya khin. Ne iran ya mu ọmwa rhie iran ye. Ne iran ya mu emwi ya rhie iran ye. Ne uwa la wowo. Wa ga support Obaseki. Wa ga support Obaseki. Rhunmwuda Obaseki, Obaseki ọkpa kẹkan, ọ khian ti gu ma dọlọ Ẹdo ni yi. Ne iran wa ta ni wẹ, erriọ Obaseki wa na, eluọlọ million million, ọ na lie, oghe wa nọ, Obaseki ma lu egbe igho vberriọ. A ma lu egbe igho vberriọ. Ne iran wẹ ne iran mu ehun gbe career ẹre na tae. Ughẹ ẹki na bọlọ nian, iran mu ẹre yọ fo. APC mu ẹre ye ẹki fo. Baba ma kue ne iran tu igho ghae. Ẹ iran ye. Ọkpa mu igho ne iran ghae. Ẹ, iran ghẹ guan o. Igho ma rre nian, iran na suẹn so. Emwi ọrọre ne iran viẹ ba, emwi ọrọre ne iran gbe ba wẹ, ọ ma share the money, ọ ma mu igho ne iran ghae. Ẹ iran gbe ba. Ẹ iran gbe Obaseki ba wẹ, ọ ma mu igho ne iran ghae. Wa la wowo. Wa ga vote ne Obaseki. Wa ga vote ne Obaseki. Wa ga vote ne Obaseki. Iran ọkpa khian ti gu ma dọlọ Ẹdo ni yi o. Iran ọkpa khian ti gu ma dọlọ Ẹdo ni yi. APC mwẹ wẹ ẹvbo Ẹdo ni. Ima ọgua ni a rre vbe obọ ni ima ya kpolo iran wẹ fi ọkua. A ọgua ya gba sẹ, ima ya owẹ ni gbe iran. A khulo iran ye Ẹdo rre. Ekhara ma gualọ. Ekhara guerọ gu ima ya. So ima gualọ. Wa la wowo, wa gha vote ne Obaseki. Wa tie emwa uwa ne ọ vote ne Obaseki. Obaseki ma gualọ, Obaseki ma gualọ. Ma ma gualọ ọvbehe yeye. Ma ma gualọ ọvbehe yeye. Wa gha vote ne Obaseki. Wa la, wa gha vote ne Obaseki. Wa call emwa uwa vbe owa. Wa call emwa uwa, wa ne iran vote ne Obaseki. Wa vote ne Obaseki. Wẹ ne iran ke vote iran. Wẹ ne iran ke igho ni viẹn ye iran o. Wẹ ne iran ke vote iran. Because ọni evba iran vbe mudia yi na. Wẹ iran ise fidie ya tu igho gha, because erriọ share the money. Ma ma i gualọ share the money. Igho ne Obaseki vbe ne ọ ya gu ima dọlọ yọ mwẹ. Ne iran wa ta ni wẹ, erriọ tu igho gha, erriọ ye igho ya dọlọ, ọ ghe ya khin, ọ na la. Obaseki ma wẹ egbe vberriọ. Ọ ma wẹ egbe vberriọ. Ọ na la. Izẹ ya mu igho de emwa khian. Izẹ ya mu igho de card khian. Cause waye waye ọ fi khian vbe yi. Wa ma bẹghe primary election iran ru. Bẹghe vbene Izẹ ya mu ya win ye. Before iran wẹ result ni ye otọ nẹ. Iran ta nẹ wẹ, erriọ a gualọ yi, erriọ a gele wẹ yi, so ma ma need ẹre vberriọ vbe Ẹdo. Ma ma need ẹre vberriọ vbe Ẹdo. Wẹ ne iran gia ke vote ọmwa. Wẹ ne iran ghẹ rig vote. Ma ma need ẹre vberriọ vbe Ẹdo. Because Oshiomhole, ọ wẹ erriọ gualọ yi. Ọ wẹ ọkpa yan Ẹdo, ọ wẹ erriọ gualọ yi, erriọ khian ye. So ma ma need ẹre vberriọ. Ma ma need ẹre vberriọ. Eni ma gualọ. E vote ma i ka. A i ke vote ma, ima gualọ, ẹ na rig. Wẹ ne iran ghẹ danmwẹ, wa ghẹ danmwẹ rig vote na. Wa ghẹ danmwẹ, ẹdẹ ne ọ ghẹ ke vote ẹre. Ne uwa gha re na ghe ne ọ win. Wa la wowo, wa gha support Obaseki. Wa viọ obọ ye Obaseki eke. Owa ma gbe na la lue. Wa la lue vbe evba. Wa la lue ne ekhue mu. Ọmwa na gu ẹdẹ ọduọ zẹ na, u na wa rhie phone na wa tie erha ne ọ miẹn igho nẹ gbogbe. Hẹ, fuẹn nuẹn. Uwẹ erha ne ọ miẹn igho ọmwa agbọn ne u ma te ẹgbogbe. Ẹgbogbe erha ne ọ miẹn igho, ọ wa. Uwẹ ya tie ni. U na wa ọmwa na agbọn ne u na do rhie phone na do, u na wa gbe career uwẹ. Uwẹ gbe career uwẹ. Because ma ya rhie erha ne ọ miẹn igho lele khian, iran gbe career iran. Uwẹ gbe career uwẹ, wa ma gbe. Wa ghẹ ghi de kasete wa ma gbe. Wa ghẹ ghi gu ẹdẹ. Wa ghẹ ghi gu ẹdẹ, igho ne iran mu nẹ, wẹ ne ọ ya rriọ ni vbe owa. Wa ghẹ ghi vbe mu ẹvbo iku. Ẹdẹ ọ ghi mu uwẹ vbe iku, ọ wẹ fo, ọ fo, u gbe career uwẹ. U gbe career uwẹ, u gbe ugbe khian filo ugbe, wa miẹn wa ye ugbe gbe uhunmwu. Wa filo ugbe gbe uhunmwu ni. Wa filo ugbe gbe. Wa ya wẹ ẹse. Erriọ a vbe ta ẹse ẹdẹ nẹ na. Wa wẹ ẹse kakabọ. Wa ya wẹ ẹse, wa la, wa call Obaseki, call everyone, wa ne iran vote ne Obaseki. Call everyone ne iran vote ne Obaseki. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse, 4 plus 4, ọ gba. 4 plus 4, ọ gba. Victory to Obaseki. Exodus movement. Ọ vbe rrọọ yeye. Obaseki na nọ, ọ ma gba vbe eva, irẹn ọkpa wa nọ, it's a go. Obaseki is a go. No negotiable. A vbe tae. Wa wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse o. Wa khian zẹ kpẹ, wa khian owiẹ, ọ vbe khian ẹdẹ ọkpa. Wa bye bye o. Lucky Nice, wa wẹ ẹse o. Rose Rose, God bless you. Wa ya wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse. I love you too, my darling. Wa wẹ ẹse. JC Ọmọrege, wẹ ẹse o. Wa ya wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse, wa la, wa gha support Obaseki. Wa gha vote ne Obaseki, wa la wowo. Wa la, wa gha support Obaseki. Obaseki yẹn nọ, ọ vbe rrọọ yeye. Wa wẹ ẹse. Osas Isaac, wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Wa bye bye o. Wa wẹ ẹse, wẹ ẹse. Wa kọ, wa bye bye, wa bye bye, wa bye bye. Wa wẹ ẹse, wa vote ne Obaseki o. Wa vote ne Obaseki. Wa wẹ ẹse o. Wa bye.